Sofì! Lasa andar! Voria slargarse Martin, eh? Bravo! Oh, ragazzi, forza! No spetare. Madona, che... Sì, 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 sì. Riccardo! Tira! Bravo! Doppia! Un aplauso al Conegliano 1907, forza! Speta, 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 varda da drio, da drio, da drio.